abitung atum aphan neli nangchopha pen nangtum dak neli school along nangpale thek apot nangtum aphan akero lapen kurvangthu pajirlo. Pen Karbi Anglong arat atum aphan sitame neli ahin pen neli labangso patumi dik Hamren along Vothatlangso LAC a MLA Rupsing Teron akehai pen isi hini KSA aphan kipudam lapen jasemet pet la KSA a leader atum school kakhuli aputhak aphan si lam peningje aputhak apot neli lamthe isi hini alang aphan lamthe kevang kangtung dolo pen alang aphan sitame karju kangtung dolo si Karbi Anglong arat atum aphan sitame labangso alam kachiniji aphan nangtum sitame labangso alamthe langdunpo pusi neli ahin pen ningthelo. Si neli jasemet pet labangso alamthe abang kipu kangtung lahelo. Kedamtang rong asar amei atum amei along Vothatlangso LAC a MLA Rupsing Teron akehai alangli amei along ajahak alam kaningje abangke alangliphan chelongle lapen labangso alam abangke alangli rat angno abangke diya chohang nangji pusi neli matha. Kachohang nangji alamthe abangke lahelo. Alangli neliphan kopine personal directly nangkipu kali seta KSA leader atum school kakhuli apot alangli kangnek choi halaso aputhak abangke alangli lam kaningje abangke klemkle dani apotlo. Lapen labangso along kipu tho abang lahelo. Inut a KSA leader abangke nonke nohok ta leledetlo amatsi, rat atum koidetlo amatsi nonke school si kangpulo. Lapen nonke lake master si keklemlo tangho pusi alangli si kipu. Te master si keklemlo tangho pulo tangte lake isi teachers a society atum aphan kelangrem alam binong pen lake. Tamane ne keklemdun abangke nonke kopilo. Teachers klemdunlo pute ne ta la kirure akam si neli ta klemdun ronglo ma, laso a line alang si alangli ningje rong asonsi theklo. Si nonke alang ta master ansi klem ronglo tangho pulo tangte. Pini America adet along ason son teachers atum aphan helo first class citizen si kipi. Seta pini abangke ilitum a MLA abang kaningje thu abangke teacher atum aphan si ka-insult asonsi alang abangke klem rong. Lasi pini labangso nanglitum a media through pen neli pachini kangtung lahelo. Rupsing Teron akehai nangli teacher aphan konat angle pensi nangli ka la-an kelangrem alam kaningje longpo ma lama rat aphan chepekeng nangji, lasi alangli so abang diya chohang si keme pusi neli kipu. Alangli pulo KSA ta nonke dolo amatsi KSA ta koyetlo. Apotsi inut abangke nonke school khuli ronglo. Apotsi lake nohok ta lelelo. Laso KSA mujut ko-i pon ta alang lake ningje. Labangke jut jutje abangke lake apor si thanpo. Lapen KSA aphan social guardian kipi ke abang rat atum si pibompo. Jut jutje ke mo lake apor si thanpo. Seta alangli laso kaningje abangke lake pini jasemet pet teachers a society aphan, teachers ahamphang aphan thanbang atum aphan ka-insult binonglo pusi neli la kipu dam abangke lahelo. Lasi non abangke alang langdam sena neli isi karju kangtung abangke lahelo. Alang kaningje ateng neli langdam sena je school ansi khuli ronglo tangho pu. School kakhuli ke kaheno ma, keme ma, Rupsing Teron akehai alangli clarification pitha. Pini Karbi Lo Charli Asong a president atum jongsi school khuli theklo pulote me-olo pu tong kaningje nangji ma, ma henolo pulo kaningje nangpo. Seta alangli abangke ka-insult aning aron aja si alangsi klem pulo. School kakhuli tong keme ma, mate Karbi Lo Charli Asong atum abangke klemthu nangji abangke gunda, dadagiri, mane along tangka kinung dam, ha kopine koila ka-supply, kopine ka-supply kachonghu, ha thengpi ka-supply, lahai tong klem nangpo pulo ba alang min dam. Karbi Lo Charli Asong atum keklem nangji asai ke Karbi alo charli ariso ejang atum aphan kepacharli long laso avarsai, laso kipi thek school kangpu ke kemesen asai pusi ke-ongdung arat atum neliphan nangpu. Seta pini abangke neliphan directly nangpu hai he, seta indirectly pen nangkejong pulo tangte neliphan si nangkejonglo pu neli chechini peme. Athe pi apotlo pulote KSA president non kedo angbong atum madu ta school kakhuli ave, la neli an cholong kakhuli. Lapen chinitha Rupsing Teron akehai nangli. Labangso school arta avelang. 2019 si laso school ke matric ketok longcheng lang. Lapen pini an laso adim pen ka-success ke nangli adon adon arjulong mui la nelitum a-locality along ke-ongdung scooty higher secondary along kelongdun kum ingkoi soselo laso school along. Pen kepass tang asomar atum higher secondary along non kepass pen scooty kelongdun, laso school kakhuli heno ma? Rupsing Teron along laso aphan clear pitha. Pini labangso school ajoine pen non netum along dak charlivek, nelitum than longvek, nelitum laso school pen pepass longvek osomar atum banghini atum non Indian Army along sakori long anu. Inut abang non joining pu, longle chelang seta longle lo. Inut a student first batch, Serlongpi Teron nelitum hem oso ma lo, laso school alongsi kacharli lo. Diphu Medical College lo non doctor charlibomlo, laso school kakhuli heno pu he. Rupsing Teron laso aputhak apot clarification chipi tha. Lasi pini alangphan kipu kangtung lahelo, nangli kamatha pame pen tong kaningje ma, ma hor araki pen tong nangli kaningje ma, kopine apot tong nangli kamatha keplengte apot tong nangli lason ningjedet ma. Laso aputhak apot nangli clarification chipi tha. Lake, laso apot jongsi nangli jongsi chiputhu thekthe, nangli jongsi chepachok ake pulo tangte, kethek kere atum, students society pen danglok, kethek kere atum nangliphan nangdiya un-e laso alam ke. Athe school aphan ka-insult ke madu ta moral right ave lake. Pini alangli ke West Karbi Anglong pen, Baithalangso pen kehai, inut a MLA lo. Alang MLA amatsi alang medang amatsi chevang nangji. Labangso school kaparjap ko-an lo ne kesung nelitum. Laso poisa ave, tangka ave, anut anut along pen itum akerap kachohang, anut anut officer atum nelitum aphan bang aning kehang, ko-an ma bang akerap dun nangpidun lo, lasi nelitum rung. Lake social isi organization apotsi nelitum ladak anut anut nelitum chohang dam pen bang nangkerap atum ta dolo. Seta pini an Rupsing Teron akehai laso school aphan ke nangkerapdun ke aphi alang lo, school kakhuli apotsi alang abang ke amek nangkesodun, nangka-insult dun pulote lason thot aning kaheno amonit ke neli theklongle. Pini alangsi vang nangji apotlo, nanglitum school khulilo melo, pini laso school kakhuli ajok, laso school along non lo thanbom, thanbang atum bang 16 do. Neli inut kereng alogot, nelitum a-family kereng alogot, la bang 16 atum aphan nelitum, alanglitum aphan ta pareng pon avarsai kipi ponlo. La heno pu he, Rupsing Teron. Lake nelitum keklem chokche pu he. Pini government atum along ta scheme do, private school atum ta, on total atum ta job orientation kipi do latum apotsi government atum ta private school ta pareng nangji lapu anta alangtum along kachingvai alam ta do. Seta pini abang ke alang abang ke school kakhuli abangsi kangnek choi thula kijutlo pusi kipu. Lasi lapuson amonit ke lake MLA kechoji a-right ta ave. Lapen kijutsi neli kipu kangtung lahelo. Alangli jongsi lapu-an akethek aret, lapu-an akiri aret pulo tangte, ningkan ko-an lone, ningkan ingkoi dak ta keleng kailo alangli council along kedo isi Hamren kedam atovar ke chipruchot det anta alang thang ajat chiklem plangple. La-anchot ta kalilang, non kijutsi kipu kangtung lahelo. Hamren ladak Hongkram pen ha Hamren tongklok laso atovar thepo non kepon atovar along anuttin aphan ta sika isi compensation ta pelong plangple det, lasi MLA pu kachikrong therak ka neli kike. Amek kri an pen monit atum akove arong aluthe athengpi arong kadokave petong pilap, petong pilap sitame sika isi alang compensation pelong pi plangple si lasi pini MLA kethek nailo pu school kakhuli aphan si ka-oppose a-MLA pulo tangte alangli laso aputhak apot prapjin pen la diya chohang. Lasi neli kijutsi ke lahelo, MLA Rupsing Teron akehai, nangli ajan le nangpudun sitame, nangli jan le nang-oppose dun sitame, nelitum school kakhuli lapen school kapachingthur along ke lake nelitum aphan nangkhang-e lapen nelitum along ta school nangji puke parents atum pen danglok kedo-an ladak a-well wisher atum neliphan nangcherap do pusi nelitum mo non aphi ta lake aphi chirui, lasi laso school ke ansose dambomji lapen record jongsi nangji pulo tangte laso school a-performance pulote nangli methang vang dam chenang. Lasi neli ahin pen ke pini lapu-an pusi.